Ar maidin. In the morning. Ar maidin. Dúisigh. Wake up. Dúisigh. Éirigh, a stór. Get up, love. Éirigh, a stór. Tá sé in am éirí. It's time to get up. Tá sé in am éirí. Dia duit ar maidin. Good morning. Dia duit ar maidin. Maidin mhaith. Good morning. Maidin mhaith. Ar chodail tú go maith? Did you sleep well? Ar chodail tú go maith? An raibh codladh maith agat? Did you have a good sleep? An raibh codladh maith agat? Tá sé 8 a chlog. It's 8 o'clock. Tá sé 8 a chlog. Bain díot do phitseámaí. Take off your pajamas. Bain díot do phitseámaí. Faigh gléasta. Get dressed. Faigh gléasta. Cuir ort do léine. Put on your shirt. Cuir ort do léine. Cuir ort do bhríste. Put on your trousers. Cuir ort do bhríste. Cuir ort do gheansaí. Put on your jumper. Cuir ort do gheansaí. Ar nigh tú d'aghaidh? Did you wash your face? Ar nigh tú d'aghaidh? Nigh d'aghaidh. Wash your face. Nigh d'aghaidh. Nigh do lámha. Wash your hands. Nigh do lámha. An bhfuil d'fhiacla nite agat? Have you cleaned your teeth? An bhfuil d'fhiacla nite agat? Faigh. Get. Faigh. Faigh do chuid bróg. Get your shoes. Faigh do chuid bróg. Cá bhfuil? Where is? Cá bhfuil? Cá bhfuil do chuid stocaí? Where are your socks? Cá bhfuil do chuid stocaí? Cár chuir tú an mála scoile? Where did you put the school bag? Cár chuir tú an mála scoile? Cár chuir tú an bosca lóin? Where did you put the lunchbox? Cár chuir tú an bosca lóin? Tá sé déanach. It's late. Tá sé déanach. Déan deifir. Hurry up. Déan deifir. Brostaigh ort. Hurry up. Brostaigh ort. Amach leat. Get out. Amach leat. Sa seomra folctha. In the bathroom. Sa seomra folctha. Rachaimid isteach sa seomra folctha. We'll go into the bathroom. Rachaimid isteach sa seomra folctha. Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? Would you like to go to the toilet? Ar mhaith leat dul chuig an leithreas? An bhfuil páipéar leithris agat? Do you have toilet paper? An bhfuil páipéar leithris agat? Téigh chuig an leithreas ar dtús. Go to the toilet first. Téigh chuig an leithreas ar dtús. Sruthlaigh an leithreas. Flush the toilet. Sruthlaigh an leithreas. Crap suas do chuid muinchillí. Roll up your sleeves. Crap suas do chuid muinchillí. Rith an t-uisce. Turn on the water. Rith an t-uisce. Stop an t-uisce. Turn off the water. Stop an t-uisce. Cas an sconna. Turn the tap. Cas an sconna. Lig amach an t-uisce. Let out the water. Lig amach an t-uisce. Scaoil amach an t-uisce. Let out the water. Scaoil amach an t-uisce. Cuir isteach an stopallán. Put in the plug. Cuir isteach an stopallán. Tarraing an stopallán. Pull the plug. Tarraing an stopallán. An bhfuil sé fuar? Is it cold? An bhfuil sé fuar? An bhfuil sé te? Is it hot? An bhfuil sé te? An bhfuil sé róthe? Is it too hot? An bhfuil sé róthe? An bhfuil sé te go leor? Is it hot enough? An bhfuil sé te go leor? Féach ar an sobal. Look at the suds. Féach ar an sobal. Féach ar na bulgóidí. Look at the bubbles. Féach ar na bulgóidí. Seo duit. Here is. Seo duit. Tabhair dom an gallúnach. Give me the soap. Tabhair dom an gallúnach. Tabhair dom an t-éadach. Give me the cloth. Tabhair dom an t-éadach. Tabhair dom an seampú. Give me the shampoo. Tabhair dom an seampú. Téigh isteach san fholcadán. Get in the bath. Téigh isteach san fholcadán. Téigh isteach faoin gcith. Get in under the shower. Téigh isteach faoin gcith. Nigh do lámha. Wash your hands. Nigh do lámha. Nigh do ghruaig. Wash your hair. Nigh do ghruaig. Nigh d'aghaidh. Wash your face. Nigh d'aghaidh. Nigh do mhuineál. Wash your neck. Nigh do mhuineál. Nigh go maith iad. Wash them well. Nigh go maith iad. Ná bí ag pleidhcíocht. Don't be messing. Ná bí ag pleidhcíocht. Féach ar an slabhar. Look at the mess. Féach ar an slabhar. Glan an slabhar. Clean the mess. Glan an slabhar. Triomaigh do chosa. Dry your feet. Triomaigh do chosa. An bhfuil siad triomaithe? Are they dry? An bhfuil siad triomaithe? Cuir ort do chuid slipéar. Put on your slippers. Cuir ort do chuid slipéar. Béilí. Mealtimes. Béilí. Ag an mbord. At the table. Ag an mbord. Réitigh an bord. Set the table. Réitigh an bord. Tá sé in am don bhricfeasta. It's time for breakfast. Tá sé in am don bhricfeasta. Tá an dinnéar réidh. The dinner is ready. Tá an dinnéar réidh. An íosfaimid an bricfeasta anois? Will we eat breakfast now? An íosfaimid an bricfeasta anois? An íosfaimid an dinnéar anois? Will we eat dinner now? An íosfaimid an dinnéar anois? Íosfaidh. We will eat. Íosfaidh. Ní íosfaidh. We won't eat. Ní íosfaidh. Suigh síos. Sit down. Suigh síos. Suigh isteach. Sit in. Suigh isteach. Suigh suas i gceart. Sit up properly. Suigh suas i gceart. Suigh isteach chun boird. Sit in to the table. Suigh isteach chun boird. An bhfuil gloine uait? Do you want a glass? An bhfuil gloine uait? An bhfuil babhla uait? Do you want a bowl? An bhfuil babhla uait? Tá. I do. Tá. Níl. I don't. Níl. An ólfaidh tú deoch oráiste? Will you have a drink of orange? An ólfaidh tú deoch oráiste? An ólfaidh tú bainne? Will you drink milk? An ólfaidh tú bainne? Ólfaidh. I will drink. Ólfaidh. Ní ólfaidh. I won't drink. Ní ólfaidh. An íosfaidh tú calóga arbhair? Will you eat cornflakes? An íosfaidh tú calóga arbhair? An íosfaidh tú leite? Will you eat porridge? An íosfaidh tú leite? Íosfaidh. I will eat. Íosfaidh. Ní íosfaidh. I won't eat. Ní íosfaidh. Am codlata. Bedtime. Am codlata. Tá sé in am luí. It's bedtime. Tá sé in am luí. Tá sé in am codlata. It's bedtime. Tá sé in am codlata. Tá sé in am dul a chodladh. It's time to go to sleep. Tá sé in am dul a chodladh. Tá sé ag éirí deireanach. It's getting late. Tá sé ag éirí deireanach. An bhfuil tuirse ort? Are you tired? An bhfuil tuirse ort? Bain díot do chuid éadaí. Take off your clothes. Bain díot do chuid éadaí. Bain díot do gheansaí. Take off your jumper. Bain díot do gheansaí. Bain díot do ghúna. Take off your dress. Bain díot do ghúna. Bain díot do chuid bróg. Take off your shoes. Bain díot do chuid bróg. Cuir ort do ghúna oíche. Put on your night dress. Cuir ort do ghúna oíche. Cuir ort do phitseámaí. Put on your pajamas. Cuir ort do phitseámaí. Cuir ort do chuid slipéar. Put on your slippers. Cuir ort do chuid slipéar. Faigh an scuab fiacal. Get the toothbrush. Faigh an scuab fiacal. Cuir taos fiacal ar an scuab. Put toothpaste on the brush. Cuir taos fiacal ar an scuab. Téigh suas anois. Go up now. Téigh suas anois. Suas an staighre leat. Up the stairs with you. Suas an staighre leat. Suas an dréimire leat. Off you go up the ladder. Suas an dréimire leat. Isteach leat sa leaba. Get in the bed. Isteach leat sa leaba. Socraigh isteach faoin bpluid. Snuggle in under the blanket. Socraigh isteach faoin bpluid. Socraigh an bhráillín. Fix the sheet. Socraigh an bhráillín. Socraigh an piliúr. Fix the pillow. Socraigh an piliúr. Dúnfaidh mé na cuirtíní. I'll close the curtains. Dúnfaidh mé na cuirtíní. Tarraingeoidh mé na cuirtíní. I'll draw the curtains. Tarraingeoidh mé na cuirtíní. Múchfaidh mé an solas. I'll put out the light. Múchfaidh mé an solas. Tabhair póg do Mhamaí agus Dhaidí oíche mhaith. Give Mammy and Daddy a kiss good night. Tabhair póg do Mhamaí agus Dhaidí oíche mhaith. Beidh mé chugat gan mhoill. I'll be with you in a minute. Beidh mé chugat gan mhoill. Codladh sámh. Sleep tight. Codladh sámh.